Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nkhani zina jemwali koma nyambe nkuti azijemwali nthawi zonse ukamayamba statement kuyambira nkuti jemwali zikuoneka kuti azijemwali mwandizungulira ambiri amene mukufuna kupeza mayankho a zinthu zosamwitsa. Ndikulandireni pakuti mwandiyandikira ndinu azijemwali ngankutayirani kuti tiyeni tiyende limodzi. Ingoyamika kuti nanunso simukumutaya mchimwene wanu chifukwa kunditumizira mafunso ndi chimboni chachikulu kwambiri kwa ine chondikumbukira kuti ndilipo. Ndikuyamikeni chifukwa azijemwali mwakangalika kumpanikiza mulongo wanu kuti akazimbidwe ndi mafunso osiyanasiyana amene inuyo mumafunsa. Nkhani mwabwera nayo lero njowutsa mapiri pachigwa chifukwa ikuchokera pa Chivumbulutso chapter number 13 kuti ndi verse 19-18 kaya koma imanena za chirombo kapena chizindikiro chija chimatchedwa kuti 666. Mwafunsa mukuti ndili ndi anzanga amene ndimacheza nawo achipembedzo cha Christ Citadel, anzanga amene ndimacheza nawo a Christ Redeemed, ndili ndi anzanga amene ndimacheza nawo a Living Water, ndili ndi anzanga Assemblies of God, koma kukhala ndikukhalira mkatikati mwa Lusaka tinali pa Bible study kufufuza kuti kodi 666 ndi iti. Titapanga Bible study tsiku loyamba tinalepherana popeza tonsefe ndi ma Pentecost. Pamene tidati koma nthawi ina ndidamva kuti nkhani ngati imeneyi amayidziwa bwino nda Seventh Day. Musanamalize chemwali kundifunsafunso ndikuvomereni kuti zoona mukafika pa nkhani ya 666 pansi pa thambo 7 imatsogolera anthu ambiri kutambasula nkhani za 666. Choncho titamuyitana anzathu wazipembedzo cha Seventh Day anabwera ndi anatitanthauzira mwachidule. Amanena kuti chirombo kapena kuti 666 ikunena za ulamuliro wa chipapa, ndipo akuti ndi papa basi. Mwachidule munatero. Ine ndili ndi yankho limene kumbali yanu mwandifunsa chemwali. Mwapitirira kufunsa kuti kodi inuyo 666 munkayiona kuti nchani muli ku chipembedzo cha Satana. Achemwali yanga ndiyambe nkusa moyo kuti mafunso mukuti nkhale ndi moyo kodi chemwali. Mafunso odzadzakapo koma ya madzi oluma mano kuti nkangoluma tambulayo mano onse kuti je pofuna kuyankha. Iyi nkapo yodzadza ndi madzi ozizira kwambiri imene ikuluma mano, madzi ake akamadusa pakhosi ukwakuwawa ukwakupita kokazizirisa mtima wotenthedwa. Mafunso ndituluka panja kusaka pali mphepo kuti ndiyankhe, kukakhala pamwala kutulukapo kukakhala pansi pa mtengo kuti ndiyankhe. Ndili pakatikati pa mapiri akamanda pamwamba penipeni ndikuyang'ana lumphi chauko. Inde ikwendeni ndikumuona chauko, ngakhale mapiri a lumphi chakumusi kuhewe akuonekera cham'mbalimbali. Funso londisowesa chochita chemwali.
ndimakhala nalo yankho la 666 chemwali, koma limandichititsa kukamwagwa kuti ndizikhalira kufotokoza mmene ife tidamvera za nkhani ya 666 tili ku chipembedzo cha Satana. Ndikuyankheni chemwali, ndikanena za 666 malinga ni mmene mwandifunsira, mwanena kuti ku chipembedzo cha Satana munkayiona bwanji. Ndiye ndikuchenjezeni mapentekosti kusogozedwa ndi mchemwali wanga mkatikati mwa Lusaka, mzinda wa Zambia. Mumamva nawo chichewa, inu ndi achimwene, inu ndi chemwali, ndi amodzi tonse timalankhula chichewa. Kwanuko mmachitcha kuti chinyanja, palibe kanthu kachikhala chinsinje, koma chomwe chibola mumve. Ndikamayankha mudziwenso kuti kuyankhaku ndikuyankhiranso pa gulu limene lili ndi chikhulupiriro cha Seventh Day Adventist, chomwe ndi chipembedzo changa. Kotero kuti kuyankha kwanga sikukupita mbali zonsezo. Ndikhoza kukuyankhani funsoli ngati wa Seventh Day Adventist, ngati munthu osunga sabata, ndili ndi mayankho akumeneko. Ndingatatinso kukuyankhani mmene anzathu achipentekosti monga mwasonkhana kumeneko mapente mukupanga Bible study, ndilinso ndikudziwa mmene inuyo mumayidziwira 666. Koma ndachita mwayi kwakukulu kuti inu amene muli ndi zofotokozera zake za 666 mumvekaye musanayambe kutsutsa, pokhala kumva chichewa kumavuta. Mulimvekaye funsoli. Andifunsa kuti muli ku chipembedzo cha Satana munkayiona bwanji 666, ankati nchani? Ndi funsolo limene wafunsa. Ndi kuyankhaku ndikuyankha zimene ankati kumeneko, sindikunena zimene inuyo mumati kuchalichi kwanu. Kwa anthu kuvuta kumva, ndikuyankha funsowa. Koma ndikuyankhane nditatuluka ku chipembedzo kumene kochokera funsoli, kumene akuti ndiyankhe kuti kumeneko kuti nkati bwanji. Ndinalowa mpingo wa Sabata, Seventh Day Adventist, kumene ndakapeza chiphunzitso cha Baibulo chokhuza na Sabata. Zangazi namyata nazo kumvera zimene anandifotokozerazo, chifukwa uwu ndi uphungu wa kwa Lucifer, nzeru za Satana, mmene iyeyo ankadziwira kuti 666 chidzakhala chakuti potiuza ife. So ndikuti mundimve, si mmene ndikuyankha chonchi kuti ineyo ndikunena kuti 666 ndi iyi. Sinanga chimenechi nchimene chikundipangitsa kuti kapo mwandipasayi chemwali njozizira kwambiri mano akujenjemera kuti akayiyankhe, chifukwa ndikumva atandisonkhanira mapentekosti ali ndi chiphunzitso chawo ndi Bible doctrine yawo ya 666. Ndikumva atandisonkhanira maapostole ndi constitution yawo ndi Bible doctrine yawo. Ndikunena pano a Seventh Day Adventist amene ndi ampingo wanga nawonso alipoteropo ali ndi doctrine yawo ndi chiphunzitso chawo. Cheru kuti amve. Ndeni mufune kuti nsadanene ndzikanire ichi chinchidziwiso cha mmene ndinkamvera zikomo mulongo uko ku Zambia mkatikati mwa Lusaka kauli kuti unishipitiyo uzandiuzeko nanenso mufuna nditabwera ku Zambia kudzapumula kudzayendayenda mu Lusaka udzandiyitaneko zikomo. Koma wandiyika pa moto ni mafunsowa. Mumve funso mpingo wa Mulungu iwo wakuti 666 brother Twaibu muli ku chipembedzo cha Satana munkayiona bwanji, munkamva kuti ncha, ankakuuzani kuti nchani? Mwamva nzanga Seventh Day funsoli. Ndiye kuti ngati ndiyankhe pano ndiyankha zimene ndinkamva kumeneko, osati zimene ine ndikuti lero. Sinanga ndaphunzitsidwa, anthu andiuza, takumana ndi anthu anzeru, anthu odziwa mawu, atifotokozera, tamva mmene iwo amadziwira nkhani imene. Ndiye sindingalimbikitse kumanena kuti 666 kusatanika amati ndiye basi niyo ndi zimenezo, ndiye kuti ndikutenga uthenga wa kwa Satana kuupereka AI. Kachiwiri, mwina mungakhale ndi chidwi chemwali chofuna kumvesesa bwino nkhani ya 666.
ndikutumizirani manambala ndi malinki a anthu amene angakuphunzitseni bwino kulingana ndi chiphunzitso cholingana ndi 666 chimene chimatchedwa kuti cha okana khristu. Anzathu aku 7th day ko aliko. Ndikutumizirani nambala, mwina mutha kulankhula ndi bambo wanga Profesa Kambwiri atakukufotokozerani. Ndikutumizirani nambala, mwina mukhoza kulankhula ndi bambo wanga Thanga Limodzi atakukufotokozerani. Ndikutumizirani malinki anyamata kuti adakhalitsa mu 7th day pafupi kubadwira momwemu, ali ndi chithunzi chokwanira bwino chamene angakuwuzeni za 666 kuti imati bwanji. Iwowa achinyamata ali ngoti mbwe. Ndikhoza kukutumizirani nambala ya Abusa Lesa Mponda akufotokozerani. Ndini nambala ndikhoza kukutumizirani linki ya m'bale wanga Yankhomalizani ndikufotokozerani. Koma chakumunsi kuleki chiroko kulisangalamwe kumeneko akamuna zikhomo za kwa Mulungu zikulalikira uthenga wabwino chakuleki chiroko munsi kwa bimbi uko. Kumeneko ndikhoza kukupasani linki ya abusa anga ine apamtima atu amenewa amene likulalikira uthenga umodzi omwewo Pastala OS 11 amene ndatchulawa ali ndi kufotokozera komveka kotsata ziphunzitso za 7th day Adventist imene kugulu lanulo mutasonkhana munanena kuti akuoneka ngati ndiye gulu limene lingandiyankhe zomveka, ndipo munampeza wina kuzambia komweko wa 7th day ndi anakufotokozerani. Awawa ndakuwuzaniwa awonjezera pa zimene munamvazo. Koma onse ndatchulawa sadapondeko ku sataniki, anangochimwapo koma sanakhalepo a sataniki ngati chipembedzo. Ine ndakhalapo mpaka zaka 17 achemwa ndetayendatu satanayo m'magulu m'mamitingi akuluakulu a dziko lapansi zina zothesa nzeru. Taganizani kuti ndinakwanitsa kumayenda m'mamitingi okambirana zinthu zokhuza Satana m'mayiko pafupi 110 dziko lapansi lino. Ndemwene wafiri ndaponda konseko tayenda naye mkulu amene. Ndiye mkamandifunsa za zimene iyeyo amati Lucifera ndi anthu ache za 666 nde ineyo kuchosa za maphunziro kuti sindine mbusa, koma chifukwa ndinakhalako kuchipembedzo chimenechi ndili ndi experience mwanjira ina ndinene kuti funso lanuli lofunsa kuti kodi 666 kuchipembedzo cha Satana amati nchani, ndilankhule Chingerezi, mwafunsa munthu oyenera, ndipo ndinene kuti ine am a light candidate to answer that question. Ndibwereze once again, mwafunsa kwa ine ndipo am the light candidate to answer that question. Chifukwa ndili ndi experience ya zaka 17 ya meeting olekanalekana mmene timakaphunzira ndi anthu ozama maphunziro a sukulu, madokta, zokhala ndi ma PhD, zama masters, koma zili za Satana ndiyerekeza. Ineyo makapezeka pakatikatipo, chifukwa ifenso nafe tidali akaswira amene tidaphunzira mabuku pafupi 36 aziwanda. Sizinalizocheza. Inu mukumuziwa Shamsanuwa, mukumuziwa Malifutili Kubuli, mukumuziwa inu Abu Masha, mukunziwa mmenemu na fenso timakakhala akaswiri chifukwa cha achina Abu Masha, achina Malifutili Kubuli, achina Shamsanuwa. Ndi amadziwanso kuti ayaya awawa aitaneni ichi chisopano sona chonso ndi mtunda wina chimenechi. Namukanena kufotokozera mmene ziwanda zingabwerere, zingathandizire dziko, zingaendere kuziyitana m'mayina omwe. Awawanda akatundu amachita kufika podziwa ngakhale fungo kuti mtundu wa ziwanda zabwera pano ndi mtundu wa kuti chifukwa cha fungo. Ndinawonso twankataya mtengo. Tidale amuna. Zimenezo zinapangisa mapresidenti chemwala azitiitana, zinapangisa zimenezo zo akaswiri otchuka dziko lapansi azitiitana. Koma nza Satana ankatiitana nseri. Kamapita ngati mukagula malaya, koma atakuitanani. Mukamapita ngati mukungokayenda zina zache,
koma atakuyitanani ulendo kulowa mu UK anthu osadziwa kuti mukukakumana ndi ame general ame commander wa British Army, anthu osadziwa ngati kuti mukungopita mmene angapitira ajere. Chifukwa zathuzo zinali zakuseri. Musayiwale kuti imene timachita read ndi secret society, nkhani zosausa. Choncho chemwali ndikuyamikireni kuti mwamfunsayi ndi munthu oyenera pafunso limeneli, ndipo ndikuyankhani tsatane koma kwa lero ndikuyankhani chidule kuti ndikhale pansi ndiye ndikufotokozereni in a calculated statement modiyo inayo kuti chimenechi chinchani. Mukapita ku chipembedzo cha Satana 666 samamfotokozera ngati mmene timamvera chiphunzitso chimene timachipeza kumalemba. Iwo amafotokoza kuti chimenechi chinchilembo ndithu, ndipo chidzadindidwadi m'matupi mwa anthu. Nchilembo ndithu, ndipo chidzaonekera mphumi za anthu. Pamene pamuyambe kundimvesesa mamitingi pokakambirana ndi malo ena ndi ena inkakhala nkhani yovuta kwambiri, chifukwa odziwa baibulo amati akabwera pa misonkhano ya chipembedzo cha Satana ma secret society ankavundukula buku la Tesalonika kuti komatu choyipacho chidayamba kale. Ndiye mafunso ankakhala kuti inuyo mukunena kuti 666 mudzamuyika pa mphumi pa munthu ngati chizindikiro cholambira ndi kugonjera. Chili kuti koma pofotokoza m'misonkhano ndi m'mikumano ankanena kuti ndi mtunda wautali kwambiri, ndipo chizindikirochi chokhaladi pa mphumi ya munthu ndi pa dzanja pa munthu chidzachitika koma kukamtundu kochepa kwambiri kumasiku akumapeto, kapena gulu lina mwa limene lidzatsale Yesu akadzabwera, kapena Yesu atasala pang'ono kubwera. Gulu lochepa la dziko lapansi lidzaona kuthera kwake kwa chinthu chimenechi, chifukwa ndi pulani koma yayitali kwambiri. Tili mprocess yoti tipange a digital human body, kapena kuti thupi la munthu tidzalipezere malo amene tidzapange transform into digital human body. Ndinkamva chizungu chimenechi kunena kuti thupi lanulo likufunika kuti mu process imene dziko lapansi lidziyendesa kumachita transform thupi la munthu lidzafike kuti tsopano thupi la munthuli likuonekera ndi chizindikiro cha digital pa mphumi pa munthu. Ndimafuna pamenepo ndichedwepo koma mpapatali ndi paduledule ndikutanthauza kuti zimene tinkamva pa nkhani ya 666 yankho loyamba ndirakuti akuti chidzakhala chidindodi chomaoneka pa mphumi pa munthu ndi pa dzanja la munthu malingana ndi satanic statement yokhuzana ndi 666 satanic long term ya 666. Tsono kuchiyambi kwake kwenikweni kuti zidzafike kuti thupi la munthu lidzakhale kuti lachitidwa transform into digital human body, ankanena kuti zidzatenga zaka zambiri kutsogolo kuti zidzachitike, chifukwa ndi thupi lomwelo la munthu limene lidzafunike kuti lidzayikiriridwe mitovu mthupimo kuti thupilo lidzidzawala, lidzidzatulusa nambala ya 666 pa mphumi. Tsono nkhani imatalika pakuti akuti adzayamba kaye kumtenga munthu ndi kumulowesa kaye mu system ya zinthu. Mwachisanzo anatchulako kuti primary yake ndi kusonkhanisa mayina onse kuapasa chaunzika cha maiko awo, imene ndi ID tili nayo leroyi. Ulendo ofuna kukampanga munthu, kukamusintha munthu, kukachita transform
into a human, ndikumpanga akhale human digital body. Chizungu chake ankatero sindikudziwa ngati chili cholondola matchulidwewa, koma ankalankhula wanali wophunzira ankachiyika bwino, nanga chikutuluka pakamwa pa ine bulutu wafiri munkomva chomwecho. Ankanena kuti we will transform the human body into digital human body, koma ndikale limene tizakwanise kupanga zimenezi chifukwa ukaswiri wake ndi wovuta kwambiri. Pakatipa mene tinalowa mu COVID-19 nkuti 2009 ndi 2008 atapanga sokale meeting yokumana, anakakumana ku Vienna. I was there. Tamvera mmene ankakambirana pamenepo, ankagwirizana the great reset imene anachita plani kuti idzayenera kuchitika munjira ya nkhondo kapena muliri, kuti tizalisokoneze dziko lonse lapansi, kuti tikatero tizalikakamize kulibaya kapena kuliyika mitovu. Imeneyo idzakhala process yopita kukasunduliza thupi la munthu kuti likakhale a digital human body. Atakambirana panadusa zaka kenako ife 2012 kutuluka chipembedzo kubwera kwa inu abale akhirisitu, kamdatilandira kamdatitaya kuti thawira kunja, palibe kanthu muli monse ndili pano, koma sindidzatayika kunja, ndidzasungabe chikhulupiriro ngakhale inu mutakana ine kukhala bwenzi lanu, chifukwa cha mbiri zimene muli nazo, chifukwa cha zimene mumadziwa ndi zimene inu mumakhulupirira kuti ndizosemphana ndi zimene ndimakhulupirira inu. Koma ine ndidzakhala bobe ndipo ndidzakuwumirirani ngati Lute mpaka ndikapasidwa nawo malo mu ufumu. Tamverani, pokambirana nkhani ngati zimenezi mpingo wa Mulungu zidali zakuti patsogolo pa nthawi munthu adzayenera kusinthidwa pang'ono ndi pang'ono, kuti 666 ija idzidzatuluka nzanja, idzidzatulukanso pamphumi. Zokambirana zimenezo zidatenga nthawi, masiku atatu tili konko, kudatuluka kaswiri ena mgulu lomwero ngati anthu ochokera ku secret society imene amayitcha kuti Bilderberg, adakanitsitsa kuti zimenezi tunzosatheka, koma anyamata a Local Empire ananena kuti ndizotheka. Ma secret society awiri atatu anavomereza kuti zimenezi ndizotheka ndipo tikhoza kutheka ndipo zidzachitika. Tiye tikambirane ndi anthu achipatala, tikambirane ndi anthu amascientist amene amadziwa bwino mmene thupi la munthu limayendera, ndikuti tizalisintha bwanji thupi la munthu. Lerolo ndikamamva kuchita pasi kwa bilu ya digital ID, ndimakumbukira funso limene mukundifunsali yemwali uko kumene muli ku Zambia, koma mundimvese kuti ndikuyankha zimene ndikuzidziwa kuchipembedzo kwa Satana, kuti kodi mukamanena za 666 iwo ankaticha golo lawo loyamba linkanena kuti chimene chili m'Baibulo adachinena chija akufuna chidzaonekedi pa thupi la munthu. The process yake ndikulisintha thupi la munthu kulibweresa into digital human body. Ankagulisa ntchito Chingerezi chimenecho. Ndikukumbukira bwino, ndithokoza Mulungu kuti anandipasa memory. Iyi memory ndili nayo si yawamba, imene ine madziwa kuti imachoka kwa Mulungu. Munthu wopanda polemba nkumakumbukira zimene zingakhale m'madeti. Ndimathokoza Mulungu kuti Ambuye zikomo. Ndi zina mwa zizindikiro zimene zimandipasa chilimbiko kuti kapena Mulungu anandituma munthuni kuti ndilankhule zimenezi, mopanda kuziyamikira ndekha koma kungodalira pa Mulungu. Ndikukumbukira bwino Chingerezi chinchonena kuti zidzatheka chifukwa tizalisintha thupi la munthu into digital human body. Ndi process yake ndi imene pakadali panopa mwaimvayi kuti akusintha ndalama kuti ikhale digital, koma pamene akusintha ndalama kuti ikhale digital akunena kuti kuyeneranso kukhala digital ID. Ndekuti izizi zikuyenda mukapita kuzolongosola zimene zikuchitika ngati za artificial intelligent
AI muone kuti zinthudi zikupita kwina kwache kumene inu ndi ine tikhoza kuyamba kuvomereza kuti ngakhale ndi ulosi wa baibulo umene umanena kuti 666 mchirombo kumanena za ufumu wa papa ndi zinzawo, koma at the left side ya nkhani imene kuseli kwa koini tiyambe kumakhalanso ndi kachithunzithunzi kamene kakonena kuti 66 yu ndi zoona ndithu ameneyo kupanda kunkhalitsa bwino ngati tingakhalebe ndi moyo m'bado wina wake udzaonekera 6 pamphumi, chifukwa achievement ya satana ndiyerekeze ndikufuna kukwaniritsa zimene zili m'baibulo kuzitanthauzira ndi maganizo awo ayiwowo mosemphana ndi mmene baibulo likunenera. Ndi akunena kuti dzidzayenera kuyamba kaye ndi ndondomeko zakayendesedwe ka umoyo wa anthu, kayendesedwe ka dziko lapansi ndi kayendesedwe ka zinthu zina ndi zina zimene zimapanga munthu kukhala pa mapu. Ndiye nchifukwa chake ku internet anayikako ziwanda zambiri kuti zithandizire kuchita improve the internet system. Pamenepo popanga global association ya mgwirizano wa umodzi umene baibulo likunena kuti mtundu udzakhala umodzi, ndalama idzakhala imodzi, kapena nene kuti zimene timanena mulosi kuti mtundu udzakhala umodzi, ndalama idzakhala imodzi, chipembedzo chidzakhala chimodzi. Ndi mmene mkatikati mutsopano mukuonera kaulendo kopita ku 66 imene idzikaoneka pa thupi la munthu. Iwowo ananena kuti adzakayamba ndi masisitimu ngati amene tikunena lerowa. Panopa kutsogoloko mafoni akuatenga sopano kwayika mthupi la munthu. Inu mwaziona kale zimenezi. Nthawi ina yake ndili pa utumiki limodzi ndi m'bale wanga Gondwe chakumanyondoko ndi m'bale Theka kuja munayimva audio yoyamba kuja kunali kumanyundo chauko kunkhatabe kumene kuli atumika agondwe. Munthu wa Mulungu Ambuye azikudalitsani kuti mudandilimbikitsa kundichotsa mantha nthawi imeneyi. Lero ndikulalikira uthengawo kudziwitsa anthu. Mulungu mbali yanu akubwezereni. Kuchokera nthawi imeneyo kukabwera anyamata pamodzi ndi iwo achinatheka ankafotokoza bwino ndi kumaonesanso zithunzi za mmene zilili lero ngati kumayiko ngati Australia. Ndinakhalapo limodzi ndi Yankho Malizani ankationetseranso nthawi zina zake pa kanema wache kumaonesa m'manja muli kafoni ma digital kukuoneka kuti foni ikuchoka m'manja sopano ikubwera mthupi la munthu. Chimozimozi lero lo ID ija ikufuna kuchoka pa pepa lapaja ifuna ibwere mthupi mwa munthu. Imeneyi ndi process imene achipembedzo cha satana pamene ndiko kuyankhani za 666 ankanena kuti idzakhala ulendo, udzakhala process, ndondomeko zowapitisa anthu kuti akasandulize kuti akakhale ma digital human body. Ndi kuti zonsezi mukuzionazi kusintha kwa zakudya kudayikidwa ngati ndondomeko imodzi imene ipitirire kusintha DNA ya munthu, kuti pamene tikumaliza ulendo uno anthu ambiri adzakhale zimadziwiso, adzakhale zidzipukwani, adzakhale anthu oti sali mmene mukuaganizira, kuti kukakhala kuyenda adziyendera mphamvu za digital, kuchita kanthu adzithandizidwa ndi digital. Muone lero kuti ubongo wa munthu unayamba kulandidwa ndi kuyikidwa mu digital, unayikidwa mu kompyuta. Choncho process ya zimenezi zambiri zimene mukuziona za luso za technologies, anthu wakuseliku akupitirira kufuna kukapanga transform thupi la munthu into digital body. Ndi akuti zikazafika pa chimake chake nchiti tiyambire iye chanalengeza bwana athu kunochi kuti akufuna dziko lino likhale ni ma digital ID. Pamene tikuchoka ku digital ID ndiye kuti tikupita kuma microchip. Microchip ndi timitovu timene tidzayikidwe mwa anthu, timene primarily yake tidayamba ndi CA5 uja ankabaya anthu
mu COVID-19 kuti thupi la munthu likhale chitsulo chimene chidzilumikizana ndi ma intaneti G5, G6, 99 tikupita kumeneko. Pakadali panopa anzathu a Freemason atulusa imene akuitcha kuti 6G6. G wake ndi uchama muyika pa kampasi yawo ya chizindikiro cha ma Freemason amayika po G. Ndiye molomwa 666 iwo anayika 6G6. Molomwa ika 66 nkuzayika 6 pakatipa ayikapo G. Ndi akunena kuti G ameneyo akumfuna kwambiri, akuyimira Mulungu mkati mwa anthu. System imeneyoyo kapena kuti thupi la munthu la nyuwani kulengedwanso kwa munthu akufuna kulipanga transform. Ndi pologalamu yawo imene ya 6G6 imene akusogolera ni ma Freemasons amene ndi bungwe la anthu opeza bwino ambiri amene amapemphera kumamo masuka. Kulibe Mulungu Freemason, kulibe Mulungu akhoza kupembeza chilichonse, palibenso china chake chimene chili kwina kwake choti munthu wina akenso achite nacho mantha. Mulungu ndi inuyo amene muli pomwepo. Zimene zilipozo ma Freemason ndi akuti achita introduce 6G6. Pakati pa 6 wina uja ayikapo cha G. Ndi G amene yoyo akufuna kumpanga kuti likhale thupi la digital la munthu limene likachitika ndi kufika poti munthu wasandulika kuti za digital zizichita connect. Firiji yanu izichita connect ndi inuyo, muzingolankhula izisegula. TV yanu izilankhula, muzingolankhula izitseguka. Munthu akakuyimbira ni foni musamavutike kugwira china chake, muzingopinda chala khete basi nthawi yomweyo mwayamba kuyankhulana ndi munthu kapena kumvana ndi munthu wina wake kwina kwake. Timitovu tonse timene tili ma iPhone akutilowetsa m'matupi mwa anthu. Ndiye kuti akafalizisa kupanga zimenezo sopano, jiwu yuyo amene akuyimira God adzakhala no lamulo kwa aliyense amene ayenera kuti agule kapena kudya kapena kusamba kapena kugwira ntchito, adzayenera kukhala ndi chizindikiro chimene chocho. Ndi chikadzakhala kuti chizindikiro chimene chichi chilipo, masiku adzakwana tsopano akuti gulu limene lidzakhala kuti lakana kulowa mu system imene ili process ya transform into digital human body akana, ndi pamene akuti sichidzalola chimenechi kwalola kugula kapena kugulisa opanda chimenechi. Zimene zitu ni mapulani akuseliko zosiyana ndi zimene ine ndikuzidziwa tikamatanthauzira Baibulo. Chachikulu bola mwandimva kuti zimene ndikuyankhazi sindikuyankhaza Baibulo, koma zimene mwandifunsa kuti zimene ndingadziwa. Ndondomeko zawo anazikonza choncho. Lerolo kuti mukadziwe kuti akunena dizoona, akupita kukalipanga transform thupi la munthu into human digital body. Muone kuchuluka zimene akukulandani, ma fingerprint ali pa preparation kuti akaumbe. Amene yoyo ndi amene ati aziza mucha second image kuchokera mu ndondomeko zimene tili nazozi. Koma zimenezi adaneneratu mu msonkhano umene unachitika 1999. Anati process imeneyi idzakhala yaitali kwambiri, ya zaka zambiri kuti ichitike. Chifukwa chake tikudutsa lero tilibe 66 wapamphumi amene tikumuona. Tikuyenda lero palibe munthu ali ndi 66 wapadzanja amene tikumuona. Koma angotitokera ma living standards athu onse zimene timadalira zonse aziponya mu digital, aziponya mu technology, kuti sitingapange process ya chinthu chofunikira mpaka titayamba tadina mabatani ena ake amene angatiwululire zimene ife tikufuna ndi zinsinsi. Lero zinsinsi za boma simungapite kwa munthu sakakuuzani zili mu kompyuta.
lero lonse mungapite kwa mfumu, mafumu muli nawo lerowa palibe chilichonse chimene akudziwa zinsinsi za ufumu wawo enieni, mbiri ya ufumu wawo mwakhazikawa sakuyidziwa, ili ku kompyuta, inabisidwa mu kompyuta. Lerolo nzeru za mwana weniweni wa sukulu kuti mwana uyu ndi wa nzeru zikubisidwa mu kompyuta. Mukukumbukira kampeni ya Chakwera idali yakuti mwana aliyense tizampasa sireti koma ya digital. Ankaterotu akadawina mudziwa bwanji zimenezi zikadatheka, ankanena kuti mwana aliyense ayenera kukhala pa kompyuta. Tipereka masireti kuyimira ngati makompyuta kapena masireti adzana, lero adzakhala mapadi amakompyuta amene tidzapasiyana matabuleti. Ankalengeza zimenezo, koma mwakachetechete mupeza kuti zimenezi zikugawidwabe kuseliko ndi mabungwe. Masukulu mwinatu akugwiritsa ntchito matabuleti a kompyuta, anagawa amabungwe zimene adalephera Chakwera kupanga, koma zikuchitika mwapo ndi apo, ndipo pamatha kwa nthawi zimenezo zizachitika chifukwa imeneja sidali pulani ya Chakwera koma pulani ya osintha dziko lapansi kulikhazika ku maphunziro kwambiri. Monga tonse tikudziwa bwino za mmene dziko lapansili likuyendera pa ndondomeko zakayendesedwe ka dziko limene inu ndine tikukhala moli. Chemwali, ngati mungafune kudziwa kuchoka kwa ine kuti kodi kuchipembedzo cha Satana ankati bwanji, part 1 ya kuyankha kwanga ndikukuyankhani mmene ndikuyankhira mukuti ankanena kuti 666 ikufunika izidzaonekadi pa mphumi ndi pa dzanja, koma kuti zidzatheke zimenezi zidzafunika kuti tilisandulize thupi la munthu into human digital body. Sikuti msilikali azidzayenda mchisulo cha moto nkumadinda, ayi, sizidzakhala bwino chifukwa adzakhala masiku amtendere imene idzakhala nkhanza. Koma pakufunika kuti munthu timuyike mbali ina imene kakhale ngati ka ngati ngati kabodi kamene pamene popo padziwala nkumaoneka kuti chidindo chija sikisi kuja ndi uyo, ndikuti sikisiyo tikumuyika kuti adzakhale key otsegulira pinikodi ya dziko lonse lapansi. Tiyenera kuyibisa mu manambala angatiwa awawa. Mwanjira ina chemwali mupati waniyi ndikukuyankhani kuti kutsogolo kuno kaya simawa kaya siriti kudzapezeka kantundu kena kambado kena kadzakumana nayo 666 ya pamphumi ndithu, chifukwa zimenezi ndi zimene asataniki anakonza, zimene Satana anakonza. Koma kuyankha kwangaku ndikuyankha mwamantha, ndikubwereza kuti anthu musandichite misunderstand, musandichite miskoti pamene ndikulankhulapa. Ndikupereka yankho la munthu iwe ndifunsa kuti kodi ku Satanic amati bwanji, osati ine ndikuyankha pano kuti 666 idzakhala mu digital human body. Sindikutero ayi, koma ndikunena zimene ndinaphunzira ndili ku chipembedzo cha Satana kuti kambado kena kake kutsogoloko kakumapeto. Ndipo umboni wakuti zimenezo zidzakhalapo ndi zokambirana za mu 2018 kani zokambirana za mu 2008 209 komanso zimene anakambirana 1996 ndi 1999. Ankakambirana zakuti process imeneyi idziyenda bwanji mpamene kunkayamba kaye kugawidwa ndalama kumayiko zoti anthu akhale ndi national ID. Zosatira zache anayamba kuyitanitsa makadi aku banki malicense tikonzeso, zosatira zache masimu kadi tikonzeso. Zonsezi mchani muzikayika chala ndikukuyandikitsani kufupi tikamapitabe kutsogoloko ngati tingakhale ndi moyo. Iniyo tsopano muyamba kuvomereza kuti ankanena brother Twaibu zija ndizoona, koma zimenezi sizikuti zikusintha maulosi ndi kutanthauzira kwa baibulo. Mwamvatu chemwali, baibulo limanena zina, inenso ndikunenazi ndi understanding ya ine kuchokera pa zimene iniyo mwandifunsa. Nde ndikukuyankhani kuti mudziwe kuti ayi 666 anzathuwa sakuitenga mopepuka ngati mmene ifeyo timayimvera
Sono mukapeza kuti pali gawo ziwiri. Nkhani imeneyi ndimene ndikadadzayamba nayo kuyinena mu pati 2. 666 ili ndi magulu awiri amene ayipange kuti ikhalepo. Ikanafunika mu pati 2 ndi ndingokuyambirani chemwali. Ili ndi mapati awiri. Pati la zachipembedzo likutsatira mmene baibulo linanenera, ndiye kuli maulamuliro au kana khristu kumeneko ndi mbali zawo. Pati yachiwiri ndi pati ya dziko lapansi imene ikusogozedwa ndi masuperpower a dziko lapansi, anyamata science a dziko lapansi, anyamata ma Chinese a technology a dziko lapansi, amene akamakumana akunena kuti tikufunika kuti chimene chinanena baibulochi tidzachiyikedi pa mphumi. Ndiye kuti dziko lapansi lili ndi process yawo kuti 666 adzaonekedi pa mphumi ndi pa dzanja. Ndiye process yake ndimene mukuona kuti sinthira zakudyayi, mankhwala chani, basi munthu kudwala malungo akukakubaya mankhwala ena kuti azikasintha DNA mthupi la munthu. Zonsezi akuyesayesa apo ndi apo kuti pomazafika chaka china nthawi ina kuzapezeke kuti thupi la munthu tsopano lili mu programu ya computerized, likukwanisa kuyendesa nawo process ya digital world. Digital world iyo akuti sizangokhala m'makompyuta mokha ndi munzeru za munthu, komanso thupi la munthu lizayenera kukhala digital. Izizi ndi zimene according kumva kwanga ndi mmene ine ndinamvera ndi mmene tidaphunzirira, pakuti nkadakhala kuti sindinatembenuke mtima ndidakali ku sataniki komweko. Bwezi pano zolankhula zanga ndi kumanena kuti ayi zimene manenazi kuti ewo kana khristu chachani kuzabwera ndani kuzabwera ndi papa chani national sandero ndikanati fosholerani uko zimenezo. Chidindo chubwera chidzakhala pa mphumi, koma monga ndanena kuti ayi ineyo ndikungonena izi zimene ndikukufotokozerani izi pokhala kuti mwandifunsa kuti munamva bwanji. Ndiye kumva kwathu kwa chipembedzo cha satana nkuti kagulu kena kake chaka china chake nthawi ina yake pazapezeka kuti 666 amene ali munthu, koma pakadali panopa ali mu process yotembenuza thupi la munthu into human digital body. So process imeneyi muimvesese ya transform a person to a human digital body ndi imene pakadali panopa anaipanga implement. Mulachina Bill Gates menemo, mulachina Elon Musk menemo, mulachina Mark Zuckerberg fali menemo, maiko ngati Russia ma scientist anyamata akwaluya ukuphunzira kwambiri madokota la mphamvu aku Cuba onsewa amakumana kumbali imodzi ya mbali ziwiri zimene zikuyendesa programu ya 666. Ndibwereze programu ya 666 ikuyendesedwa ni mbali ziwiri. Mbali za chipembedzo kumeneko ndi kumene muzikapeza zimene ifa Seventh Day timatanthauzira zija, koma dziko lapansili likuyendesa programu yawo kupita ku digital kumene mukukumvako kuti mpaka nazayesese kuti 6 uja azidzaoneka, ndipo amene uja idzakhale pin code yogula ndi kugulira. Zimene akupanga panopa asonkhanisa kale makobiri zinthu zimenezi. Anayamba kale mwana uja kanguti nga akumatenga kena kake ndi kumpondetsa pyo. Anakubadwa kuchokera cha ana amene ayamba kubadwa mu ulamuliro wa Joyce Banda. Ulamuliro wa Joyce Banda izi 2012 2013 2014 anakhazikisa programu imene yuti mwana uja kungobadwa kuzipatala amakabadwira kuja amampondesa kena kake cha. Nkhani yake to ili yoncho. Nkhani yake ili choncho pakadali panopa tsopano machiniwo ngati abwere tiwamva ali abwera mu ndende m'mapolisi kungokumanga usanapite pasero azikakukweza kameneko kongati skelo koma ine mafootprint ayiweyo. Zonsezi akukokerera nzipatala asanayambe kukuyezani munakaona kajaka nkopsa amakuonesani amakhala ngati ka thermometer amakudinisani pa mphumi nthawi ya COVID inu kumaona kuti ndika temperature. Zonsezija ndikutolera zinthu zimene anthu oyendesa programu ya 666 koma akudziko osati aku baibulo koma akudziko akukonza. Now mukamayang'ana programu yakayendesedwe ka 666
kama pologalamu a dziko lapansi osati ku baibulo koma amene akuyendesa za 666 mdziko mosogozedwa ndi Lucifer, ngakhale kuti kwina konso ndi Lucifer lanso. Mumve ichi, mapologalamu awomo muli ndondomeko yoyesesa kuti akatolere system yonse ya thupi la munthu amene ali existed mboma mdziko lapansi amene mulipo. Ndiye kuli mascanning olekanalekana amene akuapanga anthu nkumajambula nkumatenga zithunzi za anthu kukayichita study thupi la munthu kuti lizatheka bwanji, ndi chani chimene tingadzayike mthupi kuti 666 idzakhale key yogula ndi kugulira mtsogolomo. Audio iyi ikanasungidwa ngati pepala, ngati polemba nkupasunga ziziyenda zina timawerenga lerozi ndi za 1884 tikumaziwerenga lerolo kuzipeza anthu anasunga mapepala. Zingakanike kodi kusunga audio ngati iyi? Anyamata yamikani, pezani njira zisungidwe zimwina mwana mtsogolo adzanena kuti ku 7th day kuchipembezo kuchikhirisitu ankanena kuti 666 idzabwera ndi okana khirisitu, ndipo process yake idzayenda ABCD, chipapase chidzatere, ndipo lidzakhala lamulo la National Sunday Law. Koma mdziko ankayendesanso pologalamu ya 666, ndipo brother Tribe adanena kuti ichichi chidzakhaladi pa thupi la munthu, ndi akamadza chiona adzandikumbukire nangatu, adzandikumbukire aya yakuluwa izi zadatifotokozera. Koma process ya zimenezi ndimene mukuyionayo, kulisintha thupi into digital form thupi la munthu sipokhapayo. Mungachite chidwi kuona 37,849 million ya mayulos amene apitisa kwa anyamata amene amakhala chemistries, anyamata azosakaniza kuti ayesese kupeza makemiko oti ayike muzakumwa, muzakudya, kawiri nsotu zina zimenezo ayike muzakudya, mumafetereza chimanga chikamakula, kuti thupi la munthu at least lichite 10 into zombie, likhale mazombi thupi la anthu, lisinthe ndithu kuti pamene akukhazikisa that the human digital body process yake yayambira kutali, ndi ayipange zonsezi masoda, madzi, achina balen water, zambiri mwa izo akuzigula ndi ndalama ya mayulo, kutumiza anthu ku sukulu oziwa kusakaniza kuti alisinthe thupili kuti lizakhale digital human body. Ndiye ma ID wamukwamvawa tikupita komweko, ma digital ID tikupita komweko, mitovu imene timayitcha kuti ma microchip tikupita komweko, zambiri mukuzimvazi ma scanning, machani, ma fingerprint tikupita komweko. Ndanena motero kuti malingana ndi ndondomeko ya mafunso mwandifunsa okhonza 666 mugawo lachiwiri mkamaza fotokoza ndidzayambira pakuti 666 ili magulu awiri. Category number 1 ndi ya dziko, category number 2 ndi ya spiritual, spirit world ya kudziko ya za mulungu ife opemphera. Mmenemo ndi mmene muli zimene timazipeza kulo sikuja kuti chizakhala chakuti izakhala National Sunday Law chanchani. Koma mmene amene aja pamodzi ndi azachipembezo mosogozedwa ndi ufumu wa empire wa dziko wa chipapase ukulongosola, musayiwale kuti ku dziko lapansiku nawonso Lucifer wakhazikitsa kuti zimene baibulo linanena zija zidzaoneke pakati panthu. Ndi key yogula ndi kugulira idzayenera kukhala 666, koma motani mpaka pamene thupi la munthu azalisinthe ndi kukhala the human digital body. Mpaka tsiku la maomboledwe mchemwali wanga wandilumitsa kapu yozizira kwambiri. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala upanga subscribe. Sikomo. Amene mumaonera okay. I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like,
comment and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,